Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan karuangan. Sararo kita sa satong pagpaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Salimpoy kan mayon, banwaan tang inampon, sa patag bulod, sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang interong
Diyos, marahay na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo. Asin huli kan sa digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob ang sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamati ang mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamiibihin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibihin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibihin mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibihin mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat in honor of St. Jude, kahagadan ni Patricia D. for passing the 2025 licensure examination for psychometricians ni Yani Napay. Pasasalamat ni Roderick asin Elnes Dilavin, kang Morales family, ni Ryan Altavano and family, ni Rialdo Dueda, ni Moma and Tatat, kang Mendoza family, ni Paula Marie Pirillo and family, asin siringan pasasalamat ni Elena Rivero and family. Special na intensyon for complete healing for Athena Claire Morales and Chris Jopper Manzon. For healing and fast recovery of Mark Aldrin Magay, kahagadan ni Mila Magay. For Teddy to have a very good and normal urine test result today, kahagadan ni Bubu or BU. To pass the board exam in fishery by Ana Isabel. To Jo Valenciano that she and her children will always have the strength and good health ni Boy Del Rosario. For CJ and Marie, kagadan ni Merle. For Eleanor, Sibilia and Felix Molos birthday by Lovelyn Sevilla. For Chelsea Mendoza and Perlin Opeña to pass the exam, kahagadan ni Chelsea Mendoza. As in special na intention, kahagadan kang Mendoza family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family, kalag ni Joaquin asin Paz, kang Relosio family, kalag ni Victorio, ni Rachel Ann Moran. Para sa kalag ni Maria Jocelyn, kahagadan kang Astor family, kalag ni Ramir asin Mariza Micaela, kang ni Risa Latigay. Kalag ni Winifredo asin Ramon,
kahagadan ni Bong Basaliote and family, kalag ni Daciel Rain, kahagadan ni Can Arcabos family, para sa kalag ni Ruben asin Herondia, kahagadan kang Monteros family, sa kalag ni Jerry, kang Pasano family, ni Livy Seriaco asin for all souls kang Maloles family, for all souls, kahagadan ni Lowelyn Sevilla, para sa kalag ni Francisco asin Carolina, ni Lily Raytana, kagada ni Lily Raytana and Bermas family, para sa kalag ni Ricardo asin for all souls na dulot kang ni Ryan Altavano and family, sa kalag ni na Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Hermenia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Homer, asin Leia, kahagadan kang Mendoza family, sa kalag ni Leonardo, kang Monsalve family, kalag ni Nancy, ni Joffer Mirandilla, sa kalag ni Poresima, dulot ni Joseph Halyare and family, asin para sa kalag ni Marites, kahagadan ni Janet Raquion and family. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan ika-27 Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon.
afternoon. Good afternoon to Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada para sa agapong Domingo. Yaon na kita sa ika-27 Domingo sa ordinaryong panahon. Siringkan mga apostoles, maghagad man kita sa kagurangnan na patalubuon asin dagdagan an sa tuyang pagtubod. Siring man napadagos nyatong mamidbidan ang realidad na kita mga surugoon niya. Asin bilang mga surugoon, obligado kita nagibuhon ang responsibilidad asin mga katungdan nin sarong surugoon mapakumbabang naglilingkod. Midmidon ta ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Pamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa dakula mong karahayan, na labi pa sa mga merito asin kamawutan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa moan sa imong pagkaherak. Tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya, asin itao mo ang daimahagad nin pamibig. Huli, kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na ang Diyos kan suanoy na panahon, nagtaram sa paagi nin mga propeta, alagad ngunyan siya nagtataram sa kapanoan, huli kay Hesu Kristo na sa iyang bugtong na aki. An aki na ini bako sana ordinaryong parapahayag, kundi isarong panalmingan kan kamurawayan kan urog kahalangkaw na Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. O kagurangnan, sagkod no arin ako magahagad nin tabang bago mo dangugon, bago mo kami ililigtas sa kadahasan. Taatno ta itinutugot mong mahiling ko ang mga kasakitan na ini. Paano mo natatagalan ang pagmasid sa mga salanggibo na ini? Nasa palibot ko ang karatan sa kakadahasan, ang pagralaban sa kapag-iriwal yaon sa gabos na lugar. Iyo ini ang simbagsako nin kagurangnan. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla ang ipapahayag ko sa imo. Tanganing maski sa sarong hirilingan, mababasa iyan. Isurat mo iyan, huli tadaipan na papanahon tanganing mautob iyan. Alagad, madali nang mag-abot ang panahon, asin magkakatotoo ang ipapahiling ko sa imo. Pwedeng mahaloy nin kadikit ang pag-abot ka iyan, alagad halaton mo, mangyayari iyan, asin day iyan mapupugulan, iyo ini ang mensahe. An mga maraot day mabubuhay, alagad ang mga matanos mabubuhay, hulit na maimbod sinda sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo, tingog kang kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan, madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya, awitan niya to ang kagurangnan, maugmang umawon ta ang gapo nin sa tong kaligtasan. Dumulog kita sa iyang atobang na may pasalamat. Sa kaugmahan, mag-awit kita sa iya, nin mga awit nin pag-omaw. Kun ngunyan, madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya, magdoko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang. Hulita siya an sa tong Diyos, kitaan banwaan na sa iyang inaataman, ang mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kun ngunyan, madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Hinanyugan nindo ngunyan an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Siring duman sa Meriba, siring kan aldaw sa Masa duman sa kalantagan. Kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran, mas kinahiling ninda an sa kuyang mga gibo. Kun ngunyan, madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Si San Pablo sa iyang surat kay Timoteo, nagsadol na liwat palaadon ang biyaya nin Diyos na sa iyang inako, sa paagi kan pagduon nin mga kamot. Andara kan regalong ini bakong takot o kapurisawan, kundi kusog, pagkamuot asin pagsayuma sa sadiri, ang mga bagay na ini dapat yaon man sa lambang binunyagan, orog na kunyaon sa tahaw nin mga katibaadan, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirumdum ta ka, na orog mong gamiton ang regalong itinaos sa imo nin Diyos. Kan iduta ko sa imo ang mga kamot ko. Hulita ni Espiritu na itinaos sa to nin Diyos, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita ning kapangyarihan.
pagkamuot, asin pagpugol sa sadiri. Kaya dahi ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dahi mo man ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo an sa imong kabtang sa mga kasakitan dahil kan marahay na bareta. Sa tabang kang kapangyarihan ni Diyos, gibuhon mong arugan ang mga itinukdo ko sa imo. Asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamuot, na inako ta dyan ki Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-ierok sa to. Ingatan mo ang katotohanan na ipinaniwala sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi sa kagurangnan ang mga apostol, pakusugaan sa mong pagtubod. Sinabihan sindakan kagurangnan, kun igwa ka mo nin pagtubod, na siring kan pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy na sikomoro. Maggabot ka dangan makatanom sa dagat. Kasin makuyog iyan sa Indo. Halimbawa, igwa ka mo nin surugoon na nag-aarado o nag-aataman nin mga karnero. Pag-abot niya hali sa uma, aalukon daw nindo siyang magkakan? Dainanggad, kundi inian sasabihin ninyo sa iya, andamaan sa kumpamanggihan dangan magsangli ka, asin maglingkod sa ko mantang nagkakakan ako. Pagkatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon, hulita kinuyog niya ang pinabuot sa iya. Dai, arog man kamo kaiyan. Kung nagibo na nindo ang ipinapagibo sa Indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami, ginibumisa na an sa mong katungdan. Mga tugang kong namumutan marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ika-27 Domingo na sa ordinaryong panahon. Sa aga po. Misa antisipada ini. Pangapudan, asin pakimaherat kan mga apostoles sa satuyang kagurangnan sa paghiling ko sa presenteng panahon na nag-aatubang kita ikadakol na mga krisis, anlinog, bagyo, pagbaha. Siguro parehas man ang gusto tang sabihon sa kagurangnan na sa tao kay ni Gabos, kagurangnan, arog kan mga apostoles, sasabihon ta, pakusuga an sa mong pagtubod. The apostles begged Jesus, increase our faith. Anong simbagkan sa tuyang kagurangnan? Kung kamo may pagtubod, siring sa pisog nin mustasa, pinakasalit man na pisog, alagad pag ini sa indong itinatanom nagiging saro, kan pinakadakulang kahoy, masusugo mo ang kahoy na si Komoro. Iyo pala nini ang Bicol kay ni mulberry tree. Yan. Sa Ingles. Ang aram ko kay ni Samuya ang apod Morera, kahoy nin Morera. Yan. Ang mulberry tree. Masusugo mo daa ang mulberry tree o kahoy nin si Komoro na magabot asin makatanom sa dagat, asin masunod iyan
sa imo. Salit sa ng pagtubod, naramdaman ko may years ago, igwa kayo itong news. Nangyari po ini sa Manila, sa sarong building na nasulo, may natrap na sarong 7 years old na aking lalaki. Dahil na po tinugutan kan mga bumbero so ama na makalaog tanganing isave so sa iyang aki. Mautak man so aki, taan ginibuda po kan aki, nagluwas duman sa biranda kang building. As in duman mismo, sa 4th floor, nahiling siya kan sa iyang ama. Kaya kinurahawan siya kan sa iyang ama, Noy, lumukso ka na ngaya dyan. Sabi man kan aki sa ama niya, paano ngaya po ako, Papa, malukso digdiday, takaman nga ni ngaya nahihiling, nadadangog ko lang ngaya ang boses mo. Magayunon po so sinabi kan ama sa iyang aki. Sabi ka naman, bako importante na nahihiling mo ako. Ang importante, nahihiling taka. Kaya lumukso ka na dyan. Jump! Nagimata si Chasadi. Jump! Lukso na. It was an expression of his faith. Na ano man mangyari, aram niya na sasaluhon siya kan sa iyang ama. Iyan ang klase nin pagtubod na dapat igwaman kita. Sa tahaw kan gabos na nangyayari sa satuyang buhay, aram ta. Dawa pirapang bagyo. Dawa pirapang linog. Pero dahil po ako nag-iimbitar kan bagyo, ha? Sasaluhon kita kan satuyang kakurangan. He is reminding us, and he was reminding his disciples or apostles that even the tiniest faith, kung isinasa buhay, can move mountains or uproot mulberry trees. Iyan ang pagtubod na mumutan kong mga tugang. Kariman sana, sabi ka iyan, nagbakal ka po nin, anong apod ka iyan? Treadmill, sa harong nindo, ta gusto mong magpaniwang, pigpaparahiling mo man sana sa treadmill. Sa paghiling mo, maniwang ka po. Kaipuhan po, tanganing magniwang ka, gamiton mo. Otherwise, nothing will happen to you. Iyuman po yan ang pagtubod. Faith is not about size, but how you practice it. Same thing sa pagtubod. It has to be accompanied by prayers, service, and kindness. Kung nagtutubod kita, dapat ang pagtubod na ini masilag po sa satuya mismong mga pamibit, sa satuyang paglingkod, sa satuyang kapwa. Asin paggibonin karahayan sa sainda. Iyan ang pwedeng apudunta na mga exercise that builds up faith. Nakakapatalubo, nakakapakusog kan sa tuyang pagtubod. Sabi nga ni Gayan, faith grows when used, not when stored. Ang pagtubod, nagkukusog kung ini ihinihiras. Kung ini isinasa buhay, bako, tinatago. So, dahil kita maghalad na magkaigwanin dakulang pagtubod or big faith before doing something for God. Start with little you have and let God make it grow. Amen? Yeah. May pangduwa pa akong punto sa sali. Yeah. Bigpapagirumduman niyaan sa iyang mga disipulos, mga tugang. Kaining importanteng bagay na ini. Pag ginibo na nindo ang gabos bilang mga surugoon, sabihon nindo, sabi niya, when you have done all you were commanded to do, say, we are unprofitable servants. We have done what we are obliged to do. Yan. Magayunon so
Bicol translation kaiyan. Sabi digdi, mga surugoon sana kami, ginibo mi sana, ansamong katungdan. Ibig sabihin, nangangapudan ini sa tuya, na kita padagos na humildeng maglingkod sa mahal na Diyos. Takita sa iya man sa ng mga surugoon without expecting rewards or recognition. Minsan kaya para naghugas ki plato, gusto nang tawan ki award. Naghugas na sa harong, o mami, dapat may libre na ako kaining ice cream. Minsan pag nagigibo kita bilang mga disipulos, naglektor ngaya ako, nagkommentator, dapat may premyo. Nag-lay minister akong alas 4:30, dapat may premyo. Nag-choir akong 5 beses kang Domingo, dapat may premyo. Yeah. So bako arog kaiyan. Dapat daapalan, isipon ta na kita mga surugoon man sa nakang Diyos. As in, ginigibo man sa nanyato kung ano ang dapat. So, importante na naglilingkod na po kita na igwanin kapakumbabaan. Dapat inian madara sa tuya, tanganing kita maging dakula sa atubang nin mahal na Diyos. Kung kita naglilingkod, alagad padagos na mapakumbaba. Tapermi ko baga pong tigsasabi, di po pwedeng naglilingkod ka na mayo nin kapakumbabaan. Taang naglilingkod na mayo nin kapakumbabaan, nagninegosyo po iyan. Service without humility is nothing but business. Nagigibo ka nin sarong bagay, pero kaipuhan, bayadan ka. I mean business. I'll do something for you, provided that you also do something for me. Gari COD contract, gari Shopee, yan. Ma-order ka, we deliver, but you need to pay. Yan, COD, cash on delivery. Narumduman nindo itong, sabi ko sa sarong paranubi na duman sa huruan, may foreigner na nag-abot. Dahil man maintindihan kan foreigner na mapanubi na ka. Yako, dahil ka man kan maintindihan. Yako arog kayo na yung sabihon mo, I'll pray for you, you pay for me. Mapanuvina ka. Iyan ang ibig sabihin kang service without humility. Mayo nin kapakumbabaan. Ano ang end result ka iyan? Pag ika naglilingkod na mayo kan kapakumbabaan, nagiging kang proud about yourself. You become arrogant. Ay, nagigibo ko ini, kaya matibay ako. Di ba? Yung baga nangyayari sa tuya mo niyan, dakulon ang arugante. Dakulon ang naglilingkod na mayo nin kapakumbabaan. Kaya baga ang Pilipinas, sabi ninda, kita daa is a democratic country. Anong ibig sabihin kan pagiging democratic country? It is a government of the people, by the people, and for the people. Pero anong nangyari sa Pilipinas dahil tang mga naglilingkod sa to, mapaabaw-abaw? It becomes now a government that of the people. Dagdagan mong saro pang F. Of the people. Subay, dagdagan mong U. By the people. Kaya may mga paipit. As in ayuda. And for the people. P-O-O-R. Many are there for self-service, not for public service. Di man kita pwedeng magsabi o magkaigwa nin inaapod na humility without service. Mapakumbaba, pero di man natigigibo. Di ba? Di man pwedeng arog kaya. Sige mo sana ang simba, pero di kang ani nagtatabang sa imong kapwa. It would just be a display of piety, kabanalan, siging pro-procession, which is devoid of content. Mapakumbaba, pero takot kang responsibilidad as inaapod na commitment. So dapat daa ang duwang ini, susog sa satuyang kakurangan,
dapat perbing sabay. Humility and service should always go hand in hand. Permisindang sabay. Tapag ini nagkasabay, mapakumbaba kitang naglilingkod, it is then that we can be considered as humble servants of God. Mapakumbabang naglilingkod sa satuyang kagurangnan. Simply, sabi kan Ebanghelyo, mga unprofitable servants. Mga surugoon man sana kan satuyang kagurangnan. We serve not for applause, but for God's glory. Naglilingkod, bako tanganing pagparakpakan, asin pag-umawonin tao, kundi naglilingkod para sa dakulang kamurawayan ng Diyos. Na-assign ako sa sarong parokya, namon doon po ako, fiesta. May daisa na ako napasalamatan, nadagiton po sa kuyang marahay. Day mo ngaya tinaramso pangaran ko, nagdunar ngaya akong sarong dusinang siupaw. Oh. Let us always remember that Christian service is not about credit, but commitment. True discipleship means serving quietly and faithfully. And of course, aramtaman na ang Diyos iyo ang nakakahiling kainigabos, asin siya ang mabalos sa sato. Kaya magapermitang tigsasabi, Diyos ang magbalos. So siya ang mabalos sa to. Takita sa iyang mga surugoon. So namumutan ko mga tugang siring, manlugod po. Kan mga apostoles, kan sa tuyang kagurangnan, padagos kitang mamipit, kagurangnan, pakusuga, an samong pagtubod. Asin siring, kan tunay na mga surugoon, padagos kitang maglingkod, bako tanganing kita maging popular o sikat, kundi dahil kan sa tuyang pagkamuot sa mahal na Diyos. Sa katapos-tapusi, it's not about being profitable. That is important or that matters. But it is about being faithful servants of God. Amen? Matindog kita, maugma niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangit. Pagukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang banwaan nin mga padi kan Diyos na biniyayaan, kan balaog din pagtubod, magdulot kita sa Ama, kan sa tuyang mga kahagadan, pano nin pagsarig asin paglaom sabihon tapo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipit. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag ng pagiging Kristiyano, magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang saro, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang satuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kitang magmidbid kan satuyang lubos na pagsarig sa Dios, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagluluya ang pagtubod, asin nawawaranin paglaom, mapukawan kan Espiritu para sa pagbago kan sa indang pagdusay ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga biyadi, ang mga maedad na asin nagsusolo-solo, magdanay na pusog sa saindang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga pagsakit,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, patawadon sa saindang mga kasalan, asin akoon sa kamurawayan ni Kristong paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, mantang natatalastas mi, na kung kami sana mayo kaming mahaman, tabangi kaming magdayupot sa imo sa pagtubod asin pagsarig, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugon, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal O na Diyos simbahan. na sa muyang Ama, mantang natat, kagurangnan namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon. Asin hudikan mga banal na misteryo na sa mong sineselebrar sosog sa katungdan, in tamang paglingkod, magkanigong utuba, an pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat, an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos, asin angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanang gadan banal burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasinduko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring yang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkua, nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao, sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos,
asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, pag ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inihan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat. Pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoot, kay Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, langan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, samang makakamahan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namibibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa ido, ansa ko, katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, o diyan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya nahiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan ginapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamiibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbaago samo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimahaan, asin mabasog, kan mga sakramentong inako, sagkod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan. Huli kay Kristo na samong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 52,545 pesos may 25 sentimos. Ang naambag niya to sa siring nga oras na misa, nag-abot po sa 6,375 pesos may 10 sentimos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 42,340 pesos may 85 sentimos para po ini sa mga naapektaran nin linog asin Migrant Sunday. Siring man sa Oktobre 6, sagkod 8, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Ang nakolekta niya to ngunya na bulan in Setyembre hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktobre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Oktobre 19, mapuon na po ang nobenaryo kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo, sagkod po ini sa Oktobre 27. Sa mga maawat po maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawat po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000, tulong tig 500, asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Gusto ko man po magpasalamat sa mga nagsarabay po kasubago sa satuyang ginibong aktibidad. Enot ang blessing kang mga pets ta kasubago. Pinagselebrar po niya to ang kafiesta ni St. Francis of Assisi, ang patron kan mga hayop asin kan kapalibutan. Asin immediately after that, nagduman kita sa lamba para sa tree planting activity. Salamat po sa mga nagsarabay kasubago. And gusto ko man pasalamatan ining mga nag-serve sa tuyang misang unyan na mga day naghahalat nin balos or any reward, kundi balos na hali sa mahal na Diyos. Maski ang choir day man naghahagad na isnakan pag nagpa-practice, asin day man sinda nagre-request na mag-aircon. So, Diyos ang magbalos po sa indo.
Yan. Diyos bako ako po ang mabalos. So, day pagpanginutan ng padi. Minsan kaya naghahagad na kang, natunindo, mapaisnak man ako sa indo. Yan. So, day sa napanginutan. Salamat po. Matindog na kita gabos, mga lay ministers, mga lectors, commentator, choir. Mga choir po si Dagabos dyan. So, bako man. Kaya pala niya ako, day man nagkakaranta. So, salamat po sa tuyang mga mass collectors, asin sa tuyang mga servers. Thank you po. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you po. Good afternoon. I saw some people na dara po ni Dan sa idang mga pets. It is still bring here your pets for the blessing.